Rapat, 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 rapat. Bola, bola, bola. Iya. Ayo. Hei! Langsung sudah. Langsung, langsung. Seng papa jua, seng papa. Laju. Sabar, sabar, sabar. Tampa, tampa, tampa. Bale, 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 kaka. Masih terjadi pergantian pemain dari Dianto, keluar 20, masuk 50. Raja. Ada, ada. Nih, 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 nih. Raja, sabar, Odon. Odon. Hah? Apa yang tinggi? Hah? Hah? Bunuh diri. Bunuh diri. Dari gol bunuh diri dari Akbar, skor berubah 1-4. Hah? Apa? Ini babak kedua? Su berapa menit, Om? 10, 11. 9 lah. Merah bola, merah bola. Sorry, sorry. Sabar aja, lihat. Khusus cari. Oten, tamba biasa. Pada waktu gua ini satu. Tahu. Iyo. Kemarin tuh taruh di foto. Terjadi gol tambahan lagi dari Bianco Rossi, dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 10. Skor berubah 5-1.